To jest gadająca muszla. Opowieści o uchodźczym życiu i ludziach, którzy je tworzą. W tym tygodniu, gdy w Polsce obchodzimy Dzień Wszystkich Świętych, wspominam moją cudowną babcię, jedną z najbliższych mi osób. Odeszła prawie 10 lat temu, mając 90 lat. Była i pozostaje dla mnie przykładem osoby, która w swoim długim życiu doświadczyła zbyt wielu strat i żałoby, a mimo to potrafiła żyć tak, że tego światła starczało i dla niej, i dla wszystkich wokół. Przy niej zawsze było ciepło i jasno. Często wracam do wspomnień o babci, także w kontekście własnej migracji. Nasi przodkowie również migrowali. W połowie XIX wieku z terenów ówczesnych Prus na Podole, które kiedyś należało do województwa podolskiego, a dziś leży na Ukrainie. Byli niemieckojęzycznymi osadnikami, zachęcanymi przez ówczesnych właścicieli ziemskich do przesiedlania się w poszukiwaniu lepszego życia i nowych możliwości. Babcia wiedziała o swoich dziadkach bardzo niewiele. W tamtych czasach nie było bezpieczne opowiadać takie historii. Ja również dorastałam, znając tylko strzępy opowieści. Dopiero jako dorosła osoba odkryłam więcej dzięki archiwom i badaniom naukowym. Niemieccy osadnicy na Podolu stanowili część migracji gospodarczej. Wielu z nich pracowało w przemyśle tkackim, wnosząc innowacje i nowe technologie. Dzięki temu Podole stało się jednym z najważniejszych ośrodków przemysłowych regionu. Podolskie nici i tkaniny z wełny merynosu były znane i cenione w Warszawie oraz innych miastach Polski. Osadnicy zachowywali swój język i tradycje, żyli raczej osobno. Babcia wspominała, że jej własna babcia, która przyjechała na Podole jako nastolatka, nigdy nie potrafiła się zintegrować. Choć wyszła za mąż za miejscowego, pozostała samotna i obca, aż do śmierci. Jej syn, mój pradziadek, musiał później zmienić imię i nazwisko, by móc pozostać w kraju po zmianach politycznych. Większość niemieckich przesiedleńców została zmuszona do wyjazdu, ich majątki skonfiskowano, a historia tego osadnictwa dobiegła końca. Ta historia jednak wciąż trwa w nas, ich potomkach. To opowieść, o której w rodzinach mówiło się szeptem, wieczorami, ostrożnymi słowami. Zawsze brzmiała tak, jakby przodkowie byli bardzo biedni i nic po sobie nie zostawili. A jednak wiem, że zostawili mi ogromnie dużo. W dniach, gdy wspominamy naszych zmarłych, myślę o tym, że ludzie i ich historie nie umierają. Niesiemy ich w sobie dalej. Są częścią nas. Czasem zastanawiam się, jak historia kręci się w kółko. Moi przodkowie wyjechali z terenów dzisiejszej Polski, a ja, niemal 200 lat później, wracam tutaj. Nigdy tego nie planowałam, ale daje mi to wiele do myślenia o tym, jak toczy się życie. Czy istnieją siły, które prowadzą nas dokładnie tam, gdzie mamy być? Do czegoś własnego, nawet jeśli nie od razu to rozumiemy. Niech to dawne światło zawsze wskazuje nam drogę i ogrzewa nas.